Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer laqkhaq caer-awq laer narhaq luf-eu aqyuif aqnyir deuq-anr dawqcawq puq-eu ma lawr de. Iqnan aryamq lafkhoer khawfni aqduimaf Miqyaer dawqkawq aqyawf nan aqyawf dzaq-eu dawr gharduq aqmyan maqkaq uqshawq nae gharduq cif hawq dzaq-eu lof-aer Miqyaer dawqkawq khawf saflar-euq gharduq dzaqlar kar-eu laer kurcawq-eu ma. Iqnan aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu garkawv uqdzan jan ma-awr de, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr smr jeq, ngeur nar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr saevdzeuf smr jeq laer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Tiqghaq nar dzeurlar-eu arjawr-anr dzeurlar ngae pov-awr ngaq nae maeq gar ya narhaq ghae-eu ngeur nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr garkawv aqjeq-anr aermawf lar laer dawqtsuif nyiq jeq maeqnaeq dzeur-eu ma. Dawqtsuif nyiq jeq khoer-aq aqdir jeq jav la aernar, guiqlanq yawdzanr ngae tiqjawr Miqyaer nae aqdui maqgeur gar yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq dawq tiqdawq nar, Miqyaer nae aqdui gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui maqmr maqshar nya-eu mirnae, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr yawqngaef-aer laeqhmq naeqlaf-eu jeq mae laer aernaeq mawf-a de. Teugar durni-eu, iqnan aryamq lafkhoer khawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr smr jeq laer yawqghaq navluf-anr maeqnaeq mawf mir-a. Aqdir jeq jav la laer de. Heu smr jeq-aq, aqdui nae mr-anr shar-awr nae zanya-eu jeq maqngeur-a. Heu smr jeq-aq, iqnan aqdui bym byav-eu mirnae laejae-awr nae pyurshuir myawqganq nae zeur nya-eu jeq maqngeur-a laer-euq aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, aqkhoergar nae par maeqcaf gar dur ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ngae tiqjawr-aq, aqdui tsawrhaqzaq nae mr-eu shar-eu mirnae za-euq maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq nae laejae-awr nae za-eu jeq pyeuf maqngeur-a laer. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr aernaeq mawf-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr smr jeq heu-aq, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr bifnaeq laf-eu jeq, yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu jeq, aqdir jeq la laer aermawf-eu jeq pyeuf ma-awr de. Teumirnae-eu, Miqyaer-euq dawq Jarlif ardeuv tiqdeuv gui kar-eu laer haeq heulof-aer aernaeq mawf mir-a lawr. Naqba tif lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr smr jeq ardanq bae-eu jeq aqjeq la laer aernar, Miqyaer nae kakhof naeqlaf-eu guiqlanq, kakhof naeqlaf-eu guiqlanq heu hmq mae lawr. Aqduimaf za-euq kakhof naeqlaf-eu guiqlanq laer aer ngae tiqjawr, marjawv ni Jarlif ardeuv aqgar anr nga laer aernar, Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8-anr nae 9 lafkhoer tiqpov par gui kar-eu arlawr. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu mirnae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiq khar maqza laer aertaq-euq mae. Arlawr mirnae, naqba tif-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ardanq bae-eu jeq aqjeq nga aernar, nawq-anr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu jeq, kakhof naeqlaf-eu guiqlanq heu hmq laer aermawf mae. Nawq-anr ngaq-anr kakhof-eu jeq-aq, Miqyaer nae yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Nawq-anr ngaq-anr bifnaeq laf-eu khoer-aq, Miqyaer-euq baoq pyeuf-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Tsawrhaqzaq nae mr-awr nae shar-awr nae zanya-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq nae sanqpaq sanqma baoq arnav jav ma laer laejae khawf, nawq-anr ngaq-anr maqkakhof naeqlaf nya. Nawr ngar yawmuiq jeq armyav jeq mrlaf-awr, ทำบุญ armyav jeq janrmuiq laf-eu khawfni, nawr tsawrhaqzaq-anr maqkakhof naeq nya. Yawjeq majeq, kawq-awr lafkhoer anr-eu tsawrhaq nyiq ghaq, aqyawfnyaf ngar nawq-anr kakhof naeq nya cawq-eu nar irdov-awq laer bi irdov nya mae laf aernar, maq irdov nya. Aqjeq mirnae, nyiq ghaq lof kawq-eu lafkhoer nyiq-anr taq-eu yawbanq jav mirnae, aernar aqyawfnyaf-anr aqsur ghaq nae bi kakhof naeqlaf nya nga laer aertaq nar, lafnyir jawr-eu maqlaeq-eu tsawrhaq, maqmr laeq maqmr ca-eu tsawrhaq, yawmuiq yawdzaq tsawrhaq, aqma aqda aqyuif aqnyir, aqpiq aqbawr teudeuq nae kawq-anr tsawrhaq-anr yabi kakhof naeqlaf-eu mae. Heumirnae aqsur ghaq laf lawr mae, kakhof naeq nya-eu nawq-anr ngaq-anr, Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqyawf-euq baoq pyeuf-eu mae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqyawf nuima tsaq-eu mae. Tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq biza ni gharduq, tsawrhaqzaq iqbax nae bibuq ir-awr nae, Yeqsur Kali lafkhoer yawtsaq dawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu-aq, Miqyaer tiq ghaq taef-aer nawq-anr ngaq-anr bifnaeq nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu-aq, aqdui nae laejae-awr, aqdui bym byav-eu nya-eu car-eu yawlawq mirnae, yawcar mirnae maqngeur-a. Nawr pyurshuir nae zeur nya-eu jeq maqngeur-a. Guiqlanq yawdzanr ngae tiqjawr-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu, yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu jeq pyeuf mae mirnae, kakhof naeqlaf-eu heu-aq, nawr ngar laejae-awr nae maqza nya-eu jeq pyeuf mae. Arlawr deuq-or, Miqyaer tiq ghaq taef-aer nawq-anr ngaq-anr bifnya-eu mae. Nawq-anr ngaq-anr bifnaeq nya-eu mae. Kakhof-eu jeq laer aer ngae tiqjawr, heu-aq ardanq bae jeq aqsur ghaq za laf aernar, Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq kakhof naeq-eu hmq-anr zanya-eu mae. Erpersu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8-anr nae 9 lafkhoer taqlof-aer, nawmaf jan lafkhoer kakhof jeq za-eu mae. Kakhof jeq khoer aqsur nae bifnaeq nga, Miqyaer-euq guiqlanq janr baqdanae bifnaeq laf-euq mae laer taq. Teumirnae nawq nae ngaq nae mr-eu shar mirnae za maqngeur mirnae nawr nuima taqhuiq laer, Miqyaer-euq dawq yawnyir 9 lafkhoer aertaq-euq mae arlawr de. Teumirnae-euq ardanq bae jeq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ardanq bae jeq-aq kakhof naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq dawq tiqdawq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ngae tiqjawr aqgeu jeq-anr aermawf la laer aernar, iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu guiqlanq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr saevdzeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae, arlawq nyir deuq-or. Aqyawf-aq, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq nya-eu ghaq mae. Aqdui-euq iqbax-anr taef-aer maqngeur-eu, mirtsaqzaq dawqtawvluf-euq iqbax-anr khawf pyaeqnaeq nya-eu mae. Aqyawf-aq laer ghaq sawr nga nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf par geu nar, Yeqsur-aq, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq nya-eu ghaq mae. Aqdui-euq iqbax taef-aer maqngeur-eu, mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu iqbax-anr khawf pyaeqnaeq nya-eu mae laer gui nya-eu mae. Aqnyir deuq, aqyawf-aq laer heugar aermawf-eu dawq-aq, Yeqsur Kali-anr aermawf-eu mae. Aqjeq janr nga laer, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer aqdui-euq iqbax maqaer, mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu iqbax maqaer, aqyawf pyaeqnaeq nya-eu mae laer. Aqsur-aq pyaeqnaeq nya-a, tiq ghaq-iq maqjawr-a, tiq ghaq-iq maqjawr-a. Euq lawr, kawq-anr nyaef mr taq-eu tsawrhaq jawr ngae maqaer, nawr lanyaq-anr gar puq taq-anr jawr nga maqaer, nawq-anr puqle mawrle-eu tsawrhaq lanyaq-anr gar puq taq nar, khoerghaq nae nawq-anr cawba nya taef-a, nawq-anr kakhof naeq nya taef-a. Maqngeur nar, kuqkaq-anr nae nawr gar anrluf-anr nae-euq saqluf ngae, nawq-anr gheudov naeqlaf-eu tsawrhaq, nawq-anr tanqpuq le-eu tsawrhaq khoerghaq nae kakhof naeq nya taef-a, bibuq nya taef-a. Aerkhawf, saflar paw tafler nae iqbax laer aer hmq tafler nar, tiq ghaq-iq nae maqzeur dzae nya, tiq ghaq-iq nae maqmr byan nya, tiq ghaq-iq nae maqciq shawr nya. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq uqshawq nan-anr nae uqcif keuv jawr keuv-anr nae-euq yawjawf mir-aer nar, ircuf jeq nar shawrlar mir-a lawr de. Lafnyir paw-euq khaqlaer yawjawf heudeuq-aq dawqtawvluf maeqtsoeq khawf sanr byaqloer nae dawv nar khawf shawrlar-eu mae laer ciqnya-eu mae. Aerkhawf heu-aq lafnyir taef arsaef taef-a nyir deuq-or. Marmar dir iqbax-anr nae buq-ir nya-eu khoer-aq, tsiqshawr nya-eu khoer-aq, Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer nawq-anr ngaq-anr bibuq-ir nya-eu mae. Aqdaq hawr Erbav-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Nawq-euq mawrdo lafkhoer nawr ircuf arnavni bif-eu khawf, lafnyir paw yawyaev tsiqshawr nya khawf, nawq-euq nuima lafkhoer teu maqtsiqshawr nya. Nawq ircuf armyar dawv-anr le khawf, nawq-euq nuima khoer maqshawr lar nya lawr aqnyir deuq-or. Teugar durni-euq iqbax-aq, yawqhar yawqha maqaer, aqcawq nae maqaer, aqjeq nae maqkaq, tiq ghaq-iq nawq-anr maqtsiqshawr nya, tiq ghaq-iq nawq-anr maqpyaeq nya. Aqjeq laer janr khawf, tiq ghaq-iq nae nawq-anr maqbi buq-ir nya lawr iqbax nae. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr Yeqsur Kali pyeuf-eu aqyawf taef-aer aqdui iqbax-anr tsiqshawr naeq nya mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox janr laf mae, aqdui-euq iqbax-anr nae buqbuq-ir gharduq, aqdui iqbax-anr nae tsiqshawr gharduq aqjox janr laf-aer nar, aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-eu mae. Lafyaq khoertav aqyawf-euq mawrdo lafkhoer nae dovle-euq, aqyawf-euq duq-anr nae yoerle-euq siq, aqyawf-euq aqkuir aqlaf aqyawf mawrdo-anr nae byaghar nae yoerle-euq siq dawqtawvluf khoer nae aqdui-euq iqbax-anr nae tsiqshawr jir-euq mae. Heu-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq Yeqsur Kali pyeuf-eu mae. Arlawq nyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq yawdzanr saevdzeuf, Miqyaer nae bif-eu jeq aqdui nae mr-anr nae za-eu jeq maqngeur-eu. Ngar tiqpov aer dzeur ma, iqnan aqduimaf za paq-aer ghae-eu jeq-aq, siqbuir lema ir-eu maqbyav zir shir-eu jeq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu gharduq iqbax tsiqshawr nae nawq-anr ngar mqmaq byav zir daef-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. Aqjox hageuf nya lawq mae. Aqyawf-anr jan lafkhoer iqbax hmq nawr buq-ir-eu mae. Aqyawf-anr jan-awr, ngar iqbaxzaq pyeuf-awr, Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer mae. Ngaq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-eu mae laer nawr khaqmae nae jan, kamq nae nawq nuima khoer jan-awr hageuf nar, dawqtawvluf aqjeq mawf nga, nawr hawr ngar iqbax nae buq-ir ma laer aermawf-eu mae. Teumirnae nawr narhaq luf aqsur ghaq maqkaq, nawr Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf dzeur ngeur nar, kakhof-eu jeq zarzir shaw-eu mae. Iqbax-anr nae buq-ir shaw-eu mae. Dzeurlar arnan-anr yamq lafkhoer nawr aqjox daef khawf aqjox dzeur khawf ngir, ngar-aq iqbaxzaq nya, ngar-aq yawdaef daef-eu maqgeur nya, ngar-aq yawdaef daef-eu lafkhoer maqmuiq jeq dzaq dawr nya, iqbax mr nya laer har aer lawr khawf tiqjeq maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer-euq lafkhoer-aq nawr kakhof jeq za nar, tiqpov taef-aer za nar za shaw-eu mae. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf ngae nan nae-euq nawr kakhof jeq za-awr, iqbax-anr nae shir-eu jeq-eu iqbax hmq nae nawr buq-ir shaw-eu mae. Arlawq nyir deuq-or, teumirnae-euq nawq-anr ngaq nuima khoer murjur jur-eu jeq, aqcawq aqjeq laer aerlar khawfni, nawr nuima ghaq taqbaq, nuima taqcawv, aqcawq aqjox-aer aerlar lawr khawf tiqjeq maqngeur. Miqyaer lafkhoer janzif lafkhoer tiqpov pardaef khoflar kar-eu laer aermawf-eu ma. Smrdawq tiqdawq arlawq nyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr saevdzeuf smr jeq tiqjeq aqduimaf-anr yawqngaef-aer bifnaeq laf khoer aqjeq nga aernar, Miqyaer gharduq gar yamr-eu guiqlanq heu-aq Miqyaer-euq baoq pyeuf-awr Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq aqgeu ghaq maqkaq, aqdui Miqyaer-euq gar yamr ni gharduq-aq, aqduimaf geur mae laf aernar maqgeur-a. Yawnya paw iqsawr ganr byan ma aernar maqbyan. Arlawq, Miqyaer gharduq gar mrni geur mae laf aernar, sar khawf maqsar ler nya. Iqnan aqduimaf lavtsaqkav sanqpaq nawr naryor geufler mawfnya aernar, aqyawf naryor geuf mawfnya aerkhawf, zaqlanr deuq nae maqtser nar maqgeuf nya. Zaqlanr deuq nae partser khawf, partser yawqhmq-anr nae-euq aqkawq maqbif gar, aqyawf-anr maqtsaq tsov-eu gar, aqnur yar maqtaeq tar-euq gar lawq maqka dar-eu gar aqyawf naryor laer maqkeuv ler-a siq 100 เปอร์เซ็นต์. Aerkhawf sanqpaq nae-euq partser yawqhmq-anr nae aqyawf-anr aryaq yabif naeq-euq mae. Teugar durni-euq iqnan aqduimaf Miqyaer-euq gharduq gar yamr-aer ngae tiqjawr, heukhawf yawqngaef-aer binaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawq-anr ngar pyurshuir bif-awr nae-euq yamr maqnga. Iqnan aqduimaf lartaqbaq maqaer, larcaqkav mr teu tiqpov nav, nayawr geufler mawfnya, sawqcawv geufler mawfnya, awrbawr tawv geuf mawfnya, awrbawr cawv geuf mawfnya, purghar geufler mawfnya nar, aqjeq janr lar aqduimaf. Maqtsaq maqdawr nae, lafov paw nae lafnuq nuq khawf jav mae, pyurshuir bif khawf jav mae. Iqnan aqduimaf siqnya nga. Nayawr tersaqbaq muir tser-eu maqmaeq-aer, nayawr tser ngae maqaer, nayawr myav bif ma dzer, myav bif ma dzer, smq myav tiqpar aer-awq. Haeq heulof bifnaeq lar-eu mae. Aqyawfmaf za mawf mirnae-euq, nar larcaqkav mr teu-aq, aqjeq mirnae paw mr mawf nga aernar, pyurshuir yawmuiq, saqawq diqgan khawf yawmuiq. Aernar aqyawfmaf tavnaeq jav-eu aqmyanluf jav mirnae mr mawf-eu mae. Ngar oerhmq-a aqjeq laer aqjeq mirnae daeq ja mawf nga aernar, iqnan nawq-anr ngaq-anr Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu, nawq-anr ngaq-anr Miqyaer nae bifnaeq laf-euq gar pyeuf-eu, Kalizaq yawqghaq navluf-anr bifnaeq laf-euq gar pyeuf-eu khoer-aq, aqjeq nga aernar, Miqyaer gharduq gar yamr-eu. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya noeqbanq mae nar, Miqyaer-euq gharduq gar yamr-eu laer aer ngae tiqjawr, ngar Jarlif maqjawr haw-aq. Haeq heudawq-anr diqsaef ler mae, heudawq-anr tanqshir ler mae. Ngar saqlaq maqngeur, ngar saqlaqma maqngeur, ngar Miqyaer dawq maqmaeq nya nya. Jarlif dzaw-eu tsawrhaq-anr taef-aer Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq laer taef-aer noeq-eu tsovtaq jawr-a. Aerkhawf maqngeur-a laer ngar aernaeq mawf-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-awr, ghofdaef lar shawq ngeur nar, aqyawf mq khoertav ghofdav ler ngae tiqjawr, aqyawf kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr mirkhanq doeni laqkhaq caer ganq dawq maeq-ir de laer gar bifnaeq taq-euq mae. Gar bifnaeq taq-euq mae lar-ir deuq. Teumirnae iqnan nawr hawr ngar Kalizaq ghawqmya ghaq saqlaq saqma maqgeuf mawf-eu, Miqyaer gharduq gar maqmr mawf-eu, Jarlif maqjawr-aer mawf-eu, aqjeq mirnae aernar, tiqghaq nav haeq heulof noeq mirnae, ngeur deuq khawf maqmyaq nga, ngeur leur khawf maqmyaq nga, saqlaq geuf taq shaq-awq shaq laer nga. Kalizaq mur khawf ya bosav ngeur leur-aer tir taef, yawqha yar yawqha maqmr nar khawf maqdzaq maqdawr nya, ngaqbur ngaqler-a jeq bidzaq-eu. Teumirnae tiqghaq nav saqlaq geuf-awr Jarlif dzaw jir-awr nae jawr khawf, taqbaqtaer Kavli maqaer, Taiwan maqaer, Australia maqaer, aqyawfmaf gar mr-ir mae. Aqjeq mirnae tov lof ghae laq? Miqyaer ngaq-anr bidzaq nya mae, mrcmr nya mae laer aqyawfmaf nuijan maqzif-eu mirnae, aqlawq-ir deuq-or, iqnan ngar jeq-aer mawf nga, nawr Jarlif maqdzaw khawf aqnyir, Miqyaer gharduq aqgar mr nya mae. Yawqha-euq gar yawqha, yawqha geurni yawqha, yawqha nyani yawqha, Miqyaer nawr ngaq-anr lafsawq bifnaeq taq-euq mae. Miqyaer dawq Jarlif lafkhoer ngar ngaeq-eu taef maqngeur marjawv ni heulof-aer taq-euq mae lawr de. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 10-eu nae 11 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf tiq ghaq shaq-aer tiq ghaq guiqlanq za-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq zmq-awq. Khoerlof-aer zmq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr, zmqluf-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq, Miqyaer bimaeq-eu lof-aer maeq-awq. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq, Miqyaer ghaq biflaf-eu lof-aer cawba-awq. Khoerlof-aer janr nar, Yeqsur Kali baqdanae yawqghaq navluf lafkhoer aqcawq Miqyaer-anr jaceuq taef-a. Yeqsur Kali-euq khoertav yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq manqbyav zarzir javluf-ur laer aertaq-euq mae. Aqduimaf yawnyir yaef ghoeq par gui hawler-eu tiqjawr aqjawr nga. Aqcawq-anr daqyan hanya-eu tsawrhaq deuq yawmuiq paq-aer ha-awq de laer boftaq-euq mae. Aqcawq-anr ghoernya gaqnya-eu tsawrhaq, aqcawq-anr ghoernya gaqnya-awq de laer boftaq-euq mae. Yawnyir 10-eu gar gui lef nar, nawmaf aqgeu jeq za-euq guiqlanq, nawmaf aqjeq za le Miqyaer nae bif-eu lafsawq, nawr khoerlof-aer mr-awq. Tiq ghaq gharduq tiq ghaq zmq-awq laer Miqyaer aertaq-euq mae. Nawr khoerlof-aer zmq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr zmq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf yawqha nya-eu jeq, Miqyaer nae biflaf-eu jeq maqzmq dov-eu tsawrhaq, buf-ir cawv-ir taef-a. Nawr arsiq arluv aerpeuv maqngeur nar, tiqjeqpaq jav nar, pmq laqma-aer tiqjeq jav nar, nawr maqdzaq nar khoer buf-ir-aer cawv-ir-a. Khoer-aq nawr maqzmq poeq-a, maqdzaq poeq nga laer aerlar-eu mae. Teugar durni-euq iqnan nawq nae nya-eu jeq, nawr maqzmq dov nar tiqnan nawr byov-ir-a. Nawr kiqtav diq nya ma-aer khawf, maqdiq nya-aer khawf arlav jawr nar maqdiq nya pyeuf-ir-a. Nawr dawqcar car nya ma tersar kuq byan yawmuiq ma-aer khawf, nawr maqcar ni jawr nar maqmuiq ni maqnya ni pyeuf-ir-a lawq-ir deuq-or. Teumirnae-euq iqnan ngar jeq mawf nga, saqlaq taef-aer maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq maqngeur-a. Iqnan saqlaq geu deuq-aq, Miqyaer dawqkawq yamaeq-eu khoermae aqyawf dzawlaf-eu mirnae, Miqyaer nae aqjox kur mirnae, aernar yawqghaq yawq saqlaq maqngeur deuq maqmaeq nya lor. Maeqnaeq nya mae. Heugar deuq aqjox aertaq nga nar, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq tsawrhaq maeqnaeq-awq. Tiqghaq nar tsawrmawq tsawrkhav deuq garma kar deuq nuinoeq nuidur bif-eu, aqyawf cawq-anr maeqbawq bif-eu, heulof-aer khawf daefjeq daefkawv nae bif-eu nya-eu mae. Nawr saflar paw huiqlar-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer dawqkawq gui nya-eu tsawrhaq deuq, aqmyanluf narhaq luf-eu tsawrhaq deuq, jawrluf dawr-a deuq-aq, nawr ghaq bifnaeq nya-eu mae. Khoernae taef maqngeur, aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq Miqyaer ghaq biflaf-eu lof-aer cawba-awq. Iqnan Kalizaq ghawqmyani jawr-a lawq de. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq tiqghaq nar cawba, tiqghaq nar cawba, ghawqshaq gaqnya khoerghaq bifnaeq, khoerghaq bidzaq, ghawqmyani jawr-a lawq-ir deuq-or. Teumirnae iqnan nawr hawr ngar za-euq lafsawq aqgeu jeq maqsiq. Tiqghaq nar เป็นผู้บริการ บริการ nar aqcawq mrnaeq-eu tsawrhaq, lokar nae saqlaq-anr tawqha-eu, lokar nae aqyuif aqnyir deuq Kalizaq mur uqduq tanqnymr le-eu, guiqlanq sar gar ir-eu, pafcum gar ir-eu, hae. Tiqghaq nar damq paw ghaq khav-eu ircuf bidawr-eu lor. Tiqghaq nar tiqjeq paq tsov ma dzer, Tiqjeqpaq uqduq tanqnymr Kalizaq mur tsov ma jer. Aernar damq-eu tiqghaq nav kirsarmar janr ma hawqshuif dzaq ma-aer ngae khawf aqyaf damq-eu. Haeq ghawqmyani jawr mae. Nawr ngar aqjeq zale lafsawq khoerdeuq zmqpoeq-awq laer aernaeq mawf mir-a. Khoerlof-aer nawr zmqpoeq-eu ngeur nar, aqsurghaq yawshaef khanqsaer za nga jeq Miqyaer, Yeqsur Kali yawshaef khanqsaer za mae. Nawr ngar nya-eu bym byav-eu nawq-euq nuima huiqjeq mr ngar. Aerkhawf nawq nae Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr bifnaeq laf-eu jeq mrdov lef nar, khoer nawr Miqyaer gharduq gar mr jeq pyeuf-eu mirnae, aqyuif deuq tiqpov siq de. Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr lafsawq aqgeu jeq bif maqkaq, nawr Miqyaer gharduq gar zmqdov lef nar, Miqyaer gharduq gar mr jeq pyeuf-eu mae. Heu-aq, kharngeur-eu tsawrhaq maqmr nya. Kalizaq deuq Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq taef-aer Miqyaer gharduq gar mr nya-eu mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf tsawrhaq, lawrcif maqaer, pawflawf tanq-eu tsawrhaq maqaer, paeqshuir aqgeu jeq zanr tanq-eu tsawrhaq maqaer, aqyawfmaf Miqyaer gharduq gar maqmr nya. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq mirnae, iqnan aqduimaf taef-aer Miqyaer-euq guiqlanq janr hmq za-euq ma. Khoer-aq, Miqyaer gharduq gar yamr-eu arlawq ir deuq-or, nuikhanr shir-awq laer aernaeq mawf mir-a. Laqkhaq caer-awq laer. Teumirnae iqnan ngaq nae maeqghae heu smr jeq dawqtawvluf, heu-aq, tsawrhaqzaq nae arnavni laejae-anr nae khawf maqza nya-eu saevdzeuf, Miqyaer guiqlanq janr saevdzeuf smr jeq, kakhof naeqlaf-eu jeq, iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu jeq, Miqyaer-euq gar yamr-eu jeq, heu-aq, nawq gharduq ngaq gharduq Miqyaer nae yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu guiqlanq janr mae laer, heumyav taef-aer aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq-eu ma-awr de. Kharya gaq-eu kharya narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer nae shar-eu jeq, Miqyaer guiqlanq janr keuvle luf-ur. Aqmeq.